Ibá Ar Vision News. Aijja 4 tarík March 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Thailand Phuket elakat gura but ekkán loi Indiyar doriyar ikkattí oijjíl de buçor manúic 14 zon, fulice aijjó tuwai nofar. Ancto zon Phuket Immigration Centeror mazé bóli kéyal gorá zar, ze ancto zonoré Februarir 22 taríkor mazé dóijjil. Hé 14 zon, é ancto zonor fúañti soforor mazé aiccíl bóli hóbor faiyé, lékin ó 14 zonor honó nam niyác nái. Geille háftat 121 zon Rohingyar ziíne noiya gór tuaibálla motor rasta farái Indonesia Aceh elakat foóñicce goi, iínoré sáner nise foóñsai diya giyé. Rohingya maa fuain bekkún hefazotot asé ar cántir mazé asé, lékin buçot gorí aiccíl de morotfuain manúic iínor hóbor faa noza. United Arab Emiratesor Khalifa bin Zayed Humanitarian Foundationottí Arkanot duk fadde manúic ínolla 2600 ton saman defaráiye bóli UAE The National hóborot diyé. UAEttí Arkanolla iín tisrí bar defaráiye bóli hoiyé, bekkúne 5200 ton defará giyé. Ar zoruri ze saman lage iín Bormattí kini loi dibálla UAEr president Khalifa bin Zayede hóbor diyé. Iín Kuwaitor embasir zimmadar ókkol loi miliyéne fanir rastattí Arkanot foóñsaibou bóli The National hóborot leikké. Defaráiye de samanot hána fani baade hosuwaró asé bóli hoiyé. Bormar mazé asé de Rohingya musolmanor mamalaré United Nations Refugee Agency, UNHCRoré nize baze dóribolla OICr Secretary General Ekmeleddin Ehsanogluye request goijjé. OICr osol sinta óiye de Rohingya ókkol decóttar hók wapes faibolla. Switzerlandor Geneva mazé soledde ijtimar mazé OICr Secretary Generale hoiyé bóli Kuwait News Agencyttí elan goijjé. Mogor Bormar mazé 135 cúa koumot Rohingya nái bóli Bormar Immigration Minister U Khin Ye hoil. Hoódde Chin, Kachin, Kaya, Kayin, Mon, Myanmar, Yakhain, Shan hoóde kanuni anctuwa koum asé, iín baade aró 100 gura koum kanuni asé. Briticor listot 1973or mazé goijjíl de listot, 1983ot goijjíl de listoto Rohingya hoóde íba nái bóli Bormar Foreign Ministry furan hólot press conference goijjíl de yíanor mazé 2012 July 30 taríkor din U Khin Ye hoiyé. Geneva mazé February 25 taríkottí cúru gorí Marchor 22 tarík fán Insani Kaunsilor ijtima solat asé. OICye Arkanor Rohingyare modot edde gór duar bañdí dibálla 50 million dollar tuli raikké, aró 50 million dollar tulibar asé. Saudi Arabiattí-o Rohingya 75 házarolla UNHCRoré 1.88 million dollar diyé. Iín baade insani hókottí mahárum óiye de Rohingya ókkolor modotolla Sudanor duwá partiye 2 lak dollar diyé. Indonesiattí-o Rohingya duk homaibar acá loi 1 million dollar modot dibou bóli Foreign Minister Martin Natalegawaye e bosór Januarit elan goijjé. Port Saidot horotal goráiya de fulicor mazé Ijiptor military dokól diyé, ziyánot manúic ekzon moijjé, 100or uore zohóm óiye. Pakistan Karachi mazé hámla bom fúçaiyé dé ere fua bura beçiyain 45 zon moijjé, 135 zon zohóm óiye bóli fulice hoiyé. Bangladecor Jamat Islamir lidar Dilwar Hussein Saidire motor hókum diyé dé yíanolla fura decor horotalot hom az hom 23 zon manúic moijjé. Amerika Mississippi hospitalot miyalafua uggúa zonom óiye zibátti HIV positive faiyé, ze fuabá aijjó 30 gónta óiye dé duniyat aiccé dé. Ehón tin dilla HIV dabai loi elaj gorér, duniyar bekkúnottú ora gura HIV biyarimma e gura fuabá bóli mana zar. Keniyar mazé 2007ot koumi fózzat ói 1200 manúic mori baade foóila motta búçor mamela yá cúru óiye. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.